Ang tabuk tipra botha khaito roti phono kaisa bukha kostoni bagoi kaisa bukha dukkuni bagoi soi ma khana dinai u video naimani bagoi rajnoti tukra tukra khlainai abo sabo khlai chini tipra mothani borokno tukra tukra khlai tino tabuk thanchano subainai sabo subai chini tipra mothano subayu tamo hingkangkai ang saimangkha obikoto saimangkha tipra mothani tamo hingkangkai ang 2021 ni simi ang bubagrano hamjagoi bubagrano ang samungno hamjagoi bubagrano hamjagoi tiprasano hamjagoi dofano hamjagoi ang samung khlai phaimani ani aso obikoto wngkha tipra mothani ang abo magano tini masaka tukra tukra khlainai thanchano subainai sabo subai tipra motharano subayu tamo hingkangkai tipra mothani bisingo belai loop tongo bubagra sajak কিন্তু লুপতাং দিহিনাই পিয়াবা বুবাগ্রান কখনো কে bo khunjo naya khunjo tongya tipra mothani borok ang je naisik naimani 2021 ni simi ang bubagrana hamjagai tongmani tini 2024 sal ngoi thangka tini sik makhuluk siwa ang an bukhani kokno an bukha kostong tomano tamo hingkangkai chin tipran mothani bororokno kisuta netarok no tipra mothani tini thanchano khosor khibu agi kuwar tongmani tab khosor thangka tamo hingkangkai chin tipra mothani netarokni bagoi jara hamjaknai jara bubagrana hamjaknai jara dofana hamjaknai bahaikai dofana tuye chapnai tongnai bukha wansuknai bororok hingkai tini tola klaijak tini 2023 o phainai rok 2022 o phainai rok borok hingkangkai block level bo wngthanai omuk bo wngthanai aboni bagui no tini joto ang jemon kosto wngma haike no sara tipra sorok bukha kosto wngoi tongmayu tabuk